Ia totoka na voqa ni domodratou na ilawalawa na Kalokalo Serau kei Vunivatu. Toka vei keda e 19 na miniti me 10 na kaloko, e. E kauta yani vei kemuni, win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Dua na waki tale tu mai qo na noda yawa oqo ni na Botiboti ena bogi vinaka nikua. Au vakabula tiko ga yani qori ki vei Jay Catibiu, ni bula vinaka. Malo, vakalevu a sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, vakakina vei Samuela Veitala. Au sa lomana na nomu bula. Au vakabula tale tu ga yani ki vei Viniana Sasani, ni bula vinaka, ni bula vinaka tau mai Navuniyevu, Bua. Me qai nanumi yani kina vuvale qori. Vakaivakatawa. O Isei Mata Kicakau, Sera Mata, Eminoni, Luisa, Senaca vakakina kei Viniana Sasani. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni. Romera Rokovino, ni bula vinaka, me nanumi yani kina vei Mosi Davibua. Salome, o Seini, kei Momo Pero. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou ena bogi nidai. Noda yawa oqo ni na Botiboti qo, noda yawa tu ga ni rogo talanoa lasa. Kei noda italanoa lasa ena bogi vinaka nikua. Noda italanoa lasa ga qo me baleta tu ga na macawa sa oti na neitou gole ki, o, ni bula vinaka Iliki Rasaqa, ni bula vinaka mataqali. Neitou gole sobu ki Namuaira na noda vanua. Na vuku ni concert levu ni UB40 ka vakacuru mai kina. Na vuku ni soqo levu ya. Qai keitou qai lai raica tale tu ga kina ni eso era gole tu yani. Era gole tu. E nodra lai namaka tu na vuku ni concert levu ka vakacuria. Ia, eso era sasaga tale tu ga ena vuku ni nodra tovolea mera kila se e vei na vanua e tu kina nodra vakanananu ena gauna era dau gole tu kina. Gole ni dua na marama sa oti mai na soqo mai na UB40, sa mani vodo basi lesu mai o koya me sa lesu mai ki na koro turaga e Suva. Ena vuku ni nona gole tu yani, nona gole sara tu yani mai na koro vakaturaga qori o Bureta mai Ovalau. Sa mani vodo basi sobu o koya mai Nadi me gole mai Sigatoka, mai kele vakalailai na basi. Ena ikelekele ni basi qori mai Sigatoka. Keitou kele yani, ena neitou sa gole sobu tale tiko ga mai ka ratou mai vakayaco se ratou mai caka reel kina o iratou na neitou siteseni kadua ena FM 96. Ena gauna keitou kele toka kina ena mata ni MH, keitou sa raica ni sa dua na marama ni sa cici yani ena basi. Ena nona sa cemuri yani qo o koya e dua na basi ko me gole mai vaka ki na koro turaga. Keitou raici koya ga, keitou sa vakasara ga qori, bera na marama qori. Sa cici tu ga yani o koya, sa tavitavia na basi. Cici tu ga yani ya, vodo sara o koya e loma ni basi. Nona vodo ga na marama qo e loma ni basi. Keitou kele toka ga i kea, au dabe toka ga ni drai katakata tu na vanua. Au Au dabe toka qo, vararai toka yani vaqo meu raica na vanua sa gole kina na basi me sa gole sobu mai kina koroturaga. Dede ga vakalailai sa raica ni sa raica tale na marama oqo ni sa lai taubale lesu tale mai. Au sobu sara, au raica, au kila vinaka na marama ya ni marama ni Bureta ni wekaqu mai Ovalau. Au sa mani tucake sara yani meu lai tarogi koya. Ai, o nona baga dua iko sa vo dua yava na basi ya, mo sa lako sobu na. Sa qai vakaraitaka mai na marama oqo na basi ya e basi e gole tiko ki Nadi, ka sega ni basi koya a vodo mai kina o koya me dodonu me gole mai ki Suva. Sa qai mani gole, keirau sa mani gole yani, qai lai laurai vaqo na basi. Qai laurai na basi koya a vodo yani kina o koya mai Nadi ki Sigatoka. Se kele vinaka tu ga ena nodra waraki koya tu. Era sega ni kila ni a lai vodo cala tale tu na marama oqo ena basi koya me gole sobu ki Nadi ena siga Vakarauwai. Io, ia na revurevu ni veika e marautaki mai ena vuku ni soqo levu ni UB40 ka vakayacori ena macawa sa oti. Vinaka vakalevu Bureta, Ovalau, na vuku ni kena lai toboki cala tale tu na basi koya me gole lesu tale ki Nadi. Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni, win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Ena noda italanoa lasa ena bogi vinaka nikua ena yawa oqo ni Na Botiboti ena sala ni kaburaki oqo na Viti FM. Ena bogi edaidai, 10 na kaloko, sa noda yawa tu ni vakasavaba ena bogi edaidai, vakaleleca mai kina me veinanumi ena Messenger ni Viti FM. Vakabula tiko yani qori ki vei Iliki Rasaqa, vakakina vei Epa Lili, ni bula vinaka mai Laselevu. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani Baron Pelasio Sautu, ni bula vinaka, bula vinaka. Vakabula tu tale vei Keci Ca, se Kaci Ca, ni bula vinaka mai Nacaci, mai Ba. Pedro Ian kei Bea, dou bula vinaka. Neomai Lave, ni bula vinaka. Mai Komo, mai na Etilomi, nanumi ga yani kina vei Mere Kida Savu Waqa Tuitoga Kove, sa loloma tale tu ga yani vei kemudou ena bogi edaidai, e. Vakabula tu tale vei LC Drebulu, ni bula vinaka tau, me nanumi yani kina vei Meri Meliki kei mai Cobati. Epeli Koroi, ni bula vinaka, me nanumi yani kina vei nomuni daulomani e Tavua o Nina, e, dou bula vinaka. Saimone Banuve, ni bula vinaka, ni bula vinaka tau. Vakabula tale vei Eremasi, Seaqu, Liga Isevi, ni bula vinaka, e. Me nanumi yani kina vei Peleki, Mesake, Tuvi, Maria, Karua Livai, Waqa, isa, Wakuila, e Nukusa, Udu, Macuata, dou bula vinaka, e. Paula Bea, ni bula vinaka. Nanumi yani vei ira na qito bingo tiko ga qori na Nuku Vatuwaqa, e. Gabriel Setereki, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale vei nanumi tale vei Doguru Wailevu Labasa, vei Samuela Roqica, Tinai Lelia Sokoveti, namaki caka tu ga qori na veitalanoa. Vavarau tu ga na lesu tale yani ki na koro turaga ena siga ni mataka qo ga o Baby. O Gaby, e? Ni bula vinaka Gaby. Lina Boss, ni bula vinaka. Nanumi ga Michael Maue, e cakacaka tiko mai Nadi Airport, kei ratou na matavuvale na Bosi na Qali, kei Nada Vasiti mai Tonia Tailevu ena bogi edaidai, e. Simone Banuve, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani Vili Kamikamica, ni bula vinaka. Mata me qai nanumi ga yani kina qori e Musuniwai mai Lautoka, dou bula vinaka. Bania Ratu mai Tavuki, ni bula vinaka. Bania Ratu mai Tavuki kei Grace mai Manor Park, Wellington, e. Dou bula vinaka. Inai Meki Finau, bula vinaka mataqali. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, e. Simone Banuve, ni bula vinaka. Dileba Rainima, ni bula vinaka, ni bula vinaka tau. Nanumi ga yani kina Saqani District School, Elenoa Kilivou, ni bula vinaka. Vakabula tale vei Lekima Bonaseva, ni bula vinaka. Natarau Marika, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu yani Elenoa Kilivou, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei Matelita Qatia kei Ilaisa Kilivou e Wakanisila ena bogi edaidai. Sensi Toroca, cola vina. Vakabula tale vei o Brother Bis, ni bula vinaka tau. Mai Noro na Vakasiga mai Bua. Ruci Vakarorogo Luilakeba, isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Salote Wainiu, ni bula vinaka mai Namara. Vakanuinui vinaka tu yani Inoke Vusoni Wailala, ni bula vinaka mai Tovata ena bogi edaidai, e. Ia, sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena bogi edaidai, ena vuku ni noda porokaramu oqo ni Na Botiboti. Dua ga na nomu like, dua na nomu share ena bogi edaidai. Maika Nainima, ni bula vinaka. Mataucaucau mai Kanainima, e. Vakabula tale tu ga yani vei Eroni Rawaqa, cola vina, cola vina mai na motomoto mai Nadi. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena bogi edaidai, e. Itavi cava ga o qarava tiko ena gauna oqo, marautaka. Qori e dua na itavi o lesi kina, o kacivi kina. Sega tale o lesi mai na nomu vanua ni cakacaka. Qori na itavi e kacivi iko kina Kalou mo mai qarava, e. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda, Meme Rakomoce, sa vakanuinui vinaka tale tu yani Koronivia qori mai Nausori. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi edaidai. Nuitaki ni na marautaki so na noda veitokani, qai vakaleca mai na nomu veinanumi ena 10 na kaloko ena yaua ni Vakasavuba. Daru mai veinanumi tani kina me yacova na 12, e. Meria Seniloli, cola vina. Gabrieli Setareki, veinanumi tiko ga yani vei iratou na tiko ga qori mai Wainimala, Naitasiri, vei iratou na matavuvale na Waiwatu. Vakatale ga kina vei na matavuvale na Bolaivalu e Vanuakula, na Waidina mai Nausori, mai Naitasiri, e, dou bula vinaka. Karai ni Matiwalu, ni bula vinaka. Bula vinaka tau. Me nanumi ga yani kina na Ibuka, Koroi, Waitoga, Nairai, Rakiraki. Rau vei tamani Samuela Qica kei Karai ni Matiwalu, dou bula vinaka, e. Sensi Toroca, cola vinaka mai Vatulele, dou bula vinaka. Na Kau Vadra, ni bula vinaka, ara na yadra. Me nanumi yani kina vakarau tiko ga qori na cakacaka tiko na Nadi Town Council, dou bula vinaka, e. Mere Rai Seniloli, dou cola vinaka mai Nasovotava, dou bula vinaka, e. Karen Lolohea, cola vinaka. Penioni Beranaivua, dou bula vinaka tau, me nanumi ga yani kina qori na soqona tiko ga qori na koro vakaturaga kei Namuka, e, dou bula vinaka. Cava tale toka kina na noda porokaramu qo ni na Botiboti ena bogi vinaka nikua. Salate Wainiu, ni bula vinaka mai Navakuru. Vuvale ga ni gauna mai Wairiki compound, dou bula vinaka. Elenoa Kilivou, ni bula vinaka, me nanumi yani kina vei Mosese Bulivocea. Kele tiko mai Nadi Back Road, e. Kalito Manzano, bula vinaka mai Waibau, dou bula vinaka. Omi Bau mai Nasaumatua. Vakabula tale toka yani mai Ovalau, Lovoni Ovalau. Leba and Wise Vuso, ni bula vinaka mai Doiono i Lau, me nanumi ga yani kina vei Waisea kei Sotia, dou bula vinaka. Mai Kanainima, dou bula vinaka Nanise Divuso, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Lekima Bonaseva, me nanumi ga yani kina vuvale nei Petero Teresia, Mereia Lekima, veinanumi tiko ga yani ena bogi edaidai, e. Cava toka kina, oi, Topati Veikauyaki, ni bula vinaka, malo, e. Me nanumi yani kina na, me qai nanumi ga yani kina vei ira na luve i Lau ena veivanua duidui era tu kina, e vakatale kina, isa, Navolau naba dua. Shidi Bale, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi nikua. Torika Varo Matavesi, ni bula vinaka, bula vinaka. Mai Saunaka, mai Nadi, e. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai, e. Liti Tuisasa, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina i Adi Maopa. Na Smack Juice ga qori mai Mau, mai Namosi, e. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi edaidai. Kasanita Rokotakala, ni bula vinaka mai Adi Maopa Primary School compound qori vei Miss Master Bale, Miss Batidegei kei Miss Rokotakala, dou bula vinaka, e. Laisani Saumaki, ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina qori vei Dika, e Sili Naborisi, e Peli Delasau, Sevula. Mai Narere, dou sema tu mai kina qori. Navitalai Tupakia, dou bula vinaka, bula vinaka tau. Nanumi yani kina ira na lewe ni koro mai Navesi, dou bula vinaka. Lewa Qiri, cola vinaka, me nanumi ga yani kina na lewe ni koro mai Nagado, dou bula vinaka. Elenoa Kilivou, ni bula vinaka, na vuvale ga na Balawa Viriki. E Wakanisila, dou sa nanumi tu yani. Salote Wainiu, ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori. E Drekeniwai. Ras Matadrau, bula vinaka tau, mai Dreketi Irrigation, veitalatala ga vei Rosa, nona golegole tiko yani vakavuli ena siga mataka. Isa, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi nikua, e. Joana Ravasakula, me qai nanumi ga yani kina qori a Lomanikoro e Kumi, Verata, Tailevu. Dou sa nanumi tu yani Sidibale, Sereima Leba, Nasinu Road. Sa loloma tu yani vei na Sidibale ena bogi nikua, e. Cava tale toka i keri na noda porokaramu oqo ni Na Botiboti.